panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Nú komi ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Magnús Þór, til hamingju með sigurinn, hvað fannst þér skilja liðina hérna dag? Herru, barótta, við spilum alltaf krafti núna og þeir hörfuðu við það pínu. Þeir byggust örugglega ekki við okkur svona grófum eins og þeir myndu segja. En við spilum að krafti núna í 40 mínútur og það skiljaði sigurinn. Þið farið með gott fórskotinn í hálfleikinn og það lítur að gefa ykkur sjálfstraust fyrir seinni hálfleikinn. Já, já, við erum alltaf voru með gott fórskot en aftur á móti vanta okkar besta mann og hann spilaði lítið sem ekkert í þessu leik. Þannig að ég tel að þessi sigur sé þokkalega stór fyrir okkur. Þú sjálfur fæð þung tögg á hvað handabakki eða ekki í byrjun leiks en þú varst ekki lengi að koma erinn á aftur. Það drepast eða? Nei, þetta allt í góð, það var ekki neitt. Þetta var bara smá reiskeina og allt í góð með mig. Og það var nú ákveðin hítið hérna í leiknum í kvöld og lá við slagsmálum einu sinni tvisvar. Þetta bara sé fylgir úrslagkeppninni. Já, vonandi. Annars ekki gaman að spila þetta ef þetta séu einhverju kórdrengir sem að spila hérna inná. Þannig að svona úrslagkeppninni að vera. Leikurinn á 15, hvað séu þið fyrir þér? Stríð. Takk fyrir þetta, Maggi. Takkjalega.